Maupay nga adlaw mga kabugtuan ko dida kan Hesukristo. Aadi na kita han ikakaruhaan kag tulo nga Domingo han katuigan. Ako Hisonia M. Alvarina, former regent han Daughters of Mary Immaculate International, Santo Niño of Tacloban Circle, Tacloban City. Para hanya na ha gospel power hawaray-waray. Damo nga mga tawo ang binunyog han paglakaton ni Jesus, ngan iya hira ginatubang ngan ginsering. Anhin uman nga dumaraon haakon magsalikway han iya amay ngan iroy, asawa ngan mga anak, mga kabugtuan nga kalalakinan ngan kababayinan, ngan bisan han iya kalugaringon nga kinabuhi. Diri takos nga akon maging tinunan. Anhin uman nga diri magpasan han iya kalugaringon nga krus ngan sumunod haakon, diri takos nga akon maging tinunan. Hinuba haiyo ang karuyag magtindog hinlantawan nga diri anay malingkod ngan mamurot buot kun pira an magagasto basi masabutan kun may adaba masasadang igasto tubtub pagkahuman. Kundiri, kahuman la pagbutang han patukuran ngan pakasabot niya nga diri ngay anhiya akos makahuman han ginbubuhat, pagtataw-an manggod hiya han mga lumalabay ngan masering hira. Nagtikang la pagpatindog ini nga tawo, kundi waray man ngayan hiya higayon base makahuman. Kundi man, hinuba nga hadi nga makadto hapag awayan, nga diri anay malingkod, ngan mamuruot buot, kun an napulo kayukot nga mga sundalo, makakaato ba, hinlain nga hadi, nga may ada karuhaan kayukot nga mga sundalo. Kay kun diri, samtang hirayo pa hiya, magsusugo hiya, hin makikituhay, base magkamay-ada kalinaw. Hasugad man liwat nga paagi, an bisan hino haiyo nga diri magsalikway han nga tanan niya nga mga butang, diri hiya takos nga akon maging tinunan. Kun hi Jesus, diri ang nangunguna ha kinabuhi han usa ka tawo. Kun hiya, diri ang sukaranan nga bili, nga labaw hangatanan nga iba, nga nagpapasakop hangatanan nga relasyon. Kun sugad, diri hiya andam hapagin disipulo. Pareho habisan ano nga bugos kinabuhi nga saad, ang pagin disipulo, nagkikinahanglan hin pagsabot, seryoso nga pag-usisa ha kalugaringon, ngan pag-usisa han mga prinsipyo han usa. Ini ang kahulugan han mga ilustrasyon ni Jesus, mahitungod han tawo nga nagtindog hintore, nga hanhadi nga makikig away. Ang pagka-interes kan Jesus, ngan an idealismo, mahitungod han pagsunod ha iya, diri igo, base matipigan ang bugos kinabuhi nga debosyon, nga naguupod han pakigbahin ha iya kapalaran. An Jerusalem nga kinatuan ni Jesus, amo ang syudad nga iya destinasyon. Diin sugad nga propeta, kakastiguhon hiya pinaagi han kamatayon ha krus. Salit, ang paging disipulo ni Jesus, diri mahibubulag ha krus. Andamo nga mga tawo nga kaupod niya ha Jerusalem, matinaw nga diri maaram kun ano ang naguhulat ha iya didto. Posible gud nga naguhunahuna hira nga kaupod nira ang tulin ni David ha pagmarcha han kadaugan, base sakupon ang lingkuran han dinastiya ni David, ngan ibalik ang kadungganan ito.
Kundi, anhimaya han pagsunod kan Hesus, naabot la, pinaagi han pagkarawat han krus han usa, ngan pakigbahin ha iya halad, nga halad para han katumanan han plano han Diyos ha katalwasan. Ginoo Jesus, buligi kami nga mahibaro han kinaadman han krus, diin ang Diyos nagbabalyo han kalibutan, pinaagi han luhi ka han pagbalik. Amen.